Wenns du nasse Straßen gehst und nimmer woaßt, wohin, wenns Welt nimmer verstehst und alles is gegen di, dann schaust tief in di nei und dann fragst du di: Warum muss denn das so sei? Warum ausgerechnet ich? Prost, ihr Säcke. Genau. Prost. Haben wir aber schon Lebkuchen dazu zum Weihnachtsspecial. Das sind so kleine, wie heißen das, Zöpfe? Nein, das ist ja russisch. Das ist ja, wie heißt denn das? Russische Zöpfe. Ja, der Hund. Russische Zöpfe. Der Hund kommt. Wenn der Hund jetzt kommt, dann steht das vielleicht. Ach so, oh Gott. Dann schau mal, wer kommt denn da? Schlag nimmer ganz so laut, dass mer's grad noch hört, weil sich's nimmer traut. Da kommst du gleich zum Papa. Wegen dir bin ich allein da oben. Ja, der schimpft immer, ich bin schuld, dass er oben allein ist. Da schau, schau mal, das ist gar nicht so schlimm. Ja? Bissel schlimm. Hey, wir müssen unbedingt, Monaco Company muss unbedingt mit der Claudia Kane ein Foto machen. Ja. Dass es klar ist. Ja, ja. Wir brauchen unbedingt ein Foto. Das kann man jetzt machen, weil's ja, du mittendrin zwischen uns und so weiter. Da kommt's her, Babys. Ja, dass man ihm keinen Schmerz mehr antun kann. Sollen wir auch vielleicht Weihnachtsmützen aufsetzen? Läuft das jetzt? Ja, das läuft. Ja, oben läuft. Ah, du siehst ja oben die Zeit, das läuft. Ich sehe das nicht. Ja, du. Wir können uns jetzt keine teilen, ja? Wennst gar kein Freund mehr hast, dir keiner helfen will und Hoffnung di verlässt, ist das ein ganz ein bitteres Gefühl. Ja, was meckerst denn du? Dass man ihm keinen Schmerz mehr antun kann. Oh, meine ganze Frisur ist beim Teufel. Ah. Und jetzt alle. Perfekt. Jo. Es braucht ein Herz. Es braucht ein Herz. Das war geil. Das war geil. Lass uns doch einfach nur ein Making-of raus. Ja, genau. Ja, warum nicht? Making of nothing. Den Song kriegen wir nicht hier, aber das Making-of ist geil. Ja, das ist ja viel lustiger. Ja, freilich, können wir machen. Und du, so ein paar Passagen halt, das fürs Herz, genau, richtig. Aber sonst so ein Making-of. Wollen wir das so machen? Ja, finde ich lustiger. Nein, finde ich nicht. Jetzt los? Wir sagen jetzt, wir laufen. Wir laufen. Wir laufen. Wir laufen. Okay. Ja.